thango jora swlaijago. Mol lai mol thango jora swlaijago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sinai, jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Mol lai mol thango jora swlaijago. Mol lai mol thango jora swlaijago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sinai, jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Tei kisa hwnkhe chwng Shillong gana gini soksinai. Chini bukhuk rok, takhuk rok, tei chini sengkrak rok, borok jotono phaibaikha loge rwna hwnwi teibo phai tongo. So, borokno bo kok kisa kisa swngdi hai se. Borokno jotono chakgadi hai se, borok bo nukjak thung, laibuma borok bo kathung. Tamo uansugwi bini loge tini hwnkha sagradi. Oh, belai kheno hambai takhukno. Chwng chini hani bagwi chwng obo movement khaio, chini sir-no chwng logi rwo. Je chini phan tongsak chwng rwui thangnai logi obo hai. Hambai. Nok khe boroni hai, boro nok bai khe nok khe? Chwng hwnkha khe to Shillong-o tongo. Obo hai hwnkhe chwng kha bai khuk bai chini takhukno chwng lamjak soknani tai logi rinani bagwi chwng phai tongo. Ano khe Shillong jora bono logi rinai je mansak, tamo hinwi uansugwi. Je mansak chwng uansukjak. Nwng le pani jona thangnai borok. Nwng le bahai ma tongkha je bo mohai step namani tongkha, nini khao ta uansuk sai kha. Ani khao hwnkha khe ang belai kheno obo kaham ma tongkha. Obo haino wngnani nango, chwng jotono logi rwnani nango. Nwng lukurokno tamo kwcharna muchungo chini channel ni bisingtwi? Lukurokno ang obono kwcharnani muchungo, chini dopha, chini jati, chwng jotono thwi kaisa. Chini sir omo swk khe bo sacrifice khlaiwi bini bebakno bo bihik bwsano khuk ma pha jotono bo yakarwi nai. Omswk khe bo hani bagwi, chini manthai soktai rokni bagwi bo omswk khe yapri rwi tongmani jagao. Chini jati dopha, chini borokno ang kwcharnani muchungo, norok bo logi rwdi, norokni je phan tongsak, norokni je langma tongsak, chini je manthai rokno manya sak, chwng obo hai kheno movement khlai thangnai. Ang obono chini dopha, chini jati rokno ang kwcharnani muchungo obono. Nini sinimung kisa rwsi? Ani sinimung hwnkha khe to Soito Lakshmi Debbarma, ang Jirania tai Champanagar a jagani borok. Bisi burumno chini ker mwtai chwngno hamya chayani yakni kati rwui tonikha. Chini laibumani simi khulumjagwi phaimao chini mwtai, chini hao bini hamari rwmang tongthung. TTAADC ni wngwi chwng jottono kerni kha kaham tei chibai yapharo.